Эхи тала иимэ үзэгдэл хэзээдэшье хараагүй ёһотой. Олон адуун һүрэг Сагаан Шулуутайда хэзээшьегүй байһан лэ юм бэзэ. Мүн баһа манай байгаалида таарама, яхад үүлтэрэй набтархан бэетэй боро шэрхи моридые Могойтын районой Сагаан Шулуутайн «Дружба» агрофирмынхид асараад үүдхэжэ байна. Үнэн зонойнь олон гээшэнь хэлэхээр бэшэ байгаа. «Дружба» колхозой түрүүлэгшэ Цыден-Еши Багдаев зоотехник Кажад Дамдиновтай хамта хэдэн жэлэй саада тээ Сагаан Шулуутайнгаа адуушадай алдар соло һэргээхэ гэжэ шиидэһэн байна. Харин иимэ олон үнгэ бүриин автомобильнууд, эдэг кубэнүүдтэ түрүүшынхиеэ жюриин татаатай байгаа. Улаан тоһон шэрээр шэрдэһэн бүүргэтэйнүүд, шофроо булгаар маюузатай, сад мүнгэн тоборилгануудаар таблагдаһан дэбһэтэй, шара гуулин дүрээнүүдтэй, буряад арадаймнай эмээл болон гоё хазаар хударгануудтай ханхинаан талаша зоной нүхэр, морин хүлэгэй шэмэг болодог байһан гээшэ. «Сагаан Шулуутай 88» гэһэн энэ һайндэр түрүүшынхиеэ октябриин 9-дэ үнгэргэгдөө. Сагаан Шулуутайнхидай баяр баясхалан ехэ даа. Мүрысөөнэй гол шан нютагтаа үлбэхэ юм. Харин тон хурдан хүлэгтэ составта алтаар шэмэглэһэн нэмэргэ зүүгдэбэ. Айн үдэрэй дүүрэлгэн дээрэнь эндэхи сугларһан хүн зоной анхаралые ехэ һонин лотерейн наадан татаа.